Niki kan kebak biasa niki. Kebak biasa. Memargi kadi patut kénten, cuma tidak ada api simbolis langsung nika ten wénten, hanya simbol api kidik manten. Sanika urug ampun kénten. Kénten nika. Inggih, mangkin menawi langsung jagi praktek malih bos nampekang kidik mangda sida nyingakin sinambi memargi durus pitakén duéné. Niki dados sebelah niki, niki napi malih pawewehné. Unsur lokal jenius kadi wau I Beli Mangku saking Denpasar Timur sampaikan nika. Yén kadi titiang nganggén niki, nanti kita tempatkan mangda ten iwang, kénten. Oh, nggih, patut niki, niki kenahan, kénten. Mangda ten nanti seolah-olah kehadiran PBMM secara organisasi untuk mensosialisasikan Kajang niki menjadi penghancur budaya lokal sané sampun kegamel. Kénten. Oh, berarti Kajangané ada di pura sing kanggo ten. Selektif Kajang nika, Kajang napi sané picang dumun. Yén kantun kirang jumlahnya kita lengkapi. Yén dobel nika ampunang mangda ten kalih nganggén, kénten. Nggih, kadi sapunika menawi beli mangkin lanjut ke praktek nika. Niki kan kebak biasa niki. Kebak biasa. Oke, dulu lanjut. Dasar, ya. Jadi ini dasar Kajang. Di dasar Kajang. Niki tikehné niki. Rasa, rasa. Rasa. Niki rasa niki. Rasa. Rasa kasub lungko-lungko niki. Ada tengah lungko-lungko, ada tengah rai. Rasa. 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 Dan pemikiran. Niki pemikiran niki. Niki sané mijil. Oke. Oke. Kata mijil nika artinya lahir nika. Keluar, keluar. Nggih, keluar, mijil, medal, lahir. Tuh. Lima ukur beli. Tuh. Tuh. Kini, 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 kini. Kalian Niki 88 juga tuh. Nggih, ten napi. Banyak nika wénten jenis ukur yang modelnya sama, tetapi jumlah jinah bolongnya berbeda, kénten. Ada yang pakai 108, ada yang 88, tetapi secara umum ukur pasti kan bentuknya seperti orang, kénten. Pewayangan kadi yatma, kénten. Niki genahan ring sesuai dengan genah pemijilan niki. Ampura Ida. Nggih. Selain lanjut, niki nganggén angleh trep niki nganggén nggih, oh, lanang, lanang Oh, nénten, nénten, nénten. Ring Kajang kawitan nika, pemarginé ten wénten konsepsi lanang istri pada bentuk sastra dan pelengkapan dalam. Tetapi konsepsi luar, payas nika wénten. Payas. Nggih, nanti terakhirnya nika cara bungkusnya wénten. Hiasannya. Karena kalau pemargi ning atma kan atma tidak berjenis kelamin kan kénten sebenarnya, nggih. Nah, niki diupayakan ditata sesuai dengan jumlah. Misalnya jari niki lima, kanan kirinya mangda becik, kénten. Nah, kadi niki. Oke, oke. Nggih. Nggih. Nah, setelah niki dilaksanakan mejaum. Nggih. Jadi niki dijarum satu rangkaian yang di tangan, yang di kaki, yang di cokor, sareng di kepala puniki tetap menjadi satu kesatuan benang. Ke tidak terputus, kénten. Dari kiri ke kanan atau dari kanan ke kiri. Wénten taler ring kénten tuh, ring kangkang nika, yén benesa sing dadi nganggo harus di atas 100 kurang kénten tuh. Oh, nggih. Nika kan lokal jenius nika. Di atas. Kalau sané dumunan menika metehteh jinah sataan. Kan kantun nika, nyanan setelah direka nika mekebat jinah sataan malih di atasnya di panjang. Nika kan artinya prestis diri nika. Nilai dari kemampuan masing-masing wangsa, kan. Dan kalau drika nika di-labeling bahwa 108 nika, kalau tiang lebih penting anggén jinah utama atau bahkan jinah asli kuna nika, kénten. Tidak pada jumlahnya, apin nganggén jinah sing nganggén nanang sata kan jauh lebih becik nganggén jinah niki. Ukur memang batasannya tidak harus 108, tapi kalau sampun biasa di atas sata nganggén durusang. Tetapi komponen samkianya kan 33 dados niki. Tiga keteng dados niki. Kénten. Mangkin kan genah raga dija, tradisi ukur yang dibuat kadi napi, kadi Gianyar, kadi niki secara umum Ten wénten soroh kéné moni jumlah ukur ten. Cuma tapi kalau ada budaya lokal di masing-masing pasemetonan kadi sapunika dan nika ditindihin, sungkemin dan sanggup jagi ngarya nika becik. Kénten. Nunas Gede Jero. Nggih. Wau kan pangenika muter nganggén jarum, nggih. Jarum benang. Nggih. Yang dipanggih titiang ring bebadungan nika jarum manten. Jarum. Jarum manten. Nggih. Jarum manten. Nggih. Akéh nika bisa satu jari nika bisa fungsi benangnya. Oh, nggih, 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 nggih. Fungsi benangnya. Nggih. Mangkin yéning bapa nika, dari makna katanya manten, dari kata per kalimat manten, begitu kata mejauman, irika artinya menjarit. Berarti jarum nika madaging benang, mara dadi orang nyait. Yén kemudian mejaum, nika wénten nika hanya meletakkan konsep dasar diri nika driki, nika wénten tetiga jarum né. Jarum emas, jarum perak, jarum tembaga kénten. Nika, nggih, pateh kadi ring pedagingan. Medagingin jarum emas, jarum perak, jarum tembaga, yata jarum besi. Jarum besi pasti ampun medaging nika kénten. Mawinan sebenarnya yéning kemudian diberikan setiap keluarga nika membawa benang dengan jarum, pasti prosesnya lebih lama nika. Lebih lama, betul. Efisiensinya kénten. Nah, jaum kan anggon genang di jaum kénten. Malahan ada beberapa semeton karena dianggap ruwet nika, niki ten jarum anggénan niki. Tapi wastané kancing, kancing caklék nika. Kénten. Nggih, nggih, jarum peniti anggénan kénten. Nah, benang, nika menawi nika kan mangda benang pamargin. Nggih. Kénten. Makna benang nika. Makna tebus nika kan. Nah, kalau benang Bali disebut tetebus kénten. Ampun tebus segala sesuatu yang buruk dengan pemikiran yang beneng kénten, sehingga disebut benang. Nah, sampun niki wau raris nagingin beras catur warna. Di sampun niki majait nika. Nggih, sampun puput, sampun puput diasumsikan sudah selesai terjarit kénten. Raris ngamargiang catur warna. Beras catur warna pasti diawali dari warna putih kénten. Putih. Mawinan riki ngawit sampun aji pelayon. Patut riki napi aji kembang nggih? Kembang. Aji kembang. Ten, napi artane, gendinge, gendinge ampun ngawit aji kendang ring purwa tunjunge putih. Aji kembang. Pun tuntun. Setelah nggih, setelah nika. Kan kadi kénten, kembang. Oh nggih, malih bos mendaki kembang merah. Kénten nika. Saya nak orang ke kidung. Niki mangkin barak mangkin nggih. Barak kelod niki. Nggih, barak. Nggih, barak. Nggih. Wénten sisa kénten mriki bakta ring pengawak. Usan barak wau kuning, sampunang nganggén beras yang dicelup. Ketan niki. Karena ketan nika kuning. Nggih. Ketan nika warnanya kuning. Nah, niki margiang naler niki. Ring pengawak niki. Sampun nika wau injin. Ketan. Nah. Niki manca warna. Nggih, dados niki digabung untuknya niki. Jadi niki ampun jelas, ampun niki manca désa nyatur lokapala unsur pembentuk panca maha buta kénten. Dados panca tan matra. Niki, niki. Niki jinah-jinah kan niki. Betén niki nggih, kan, kan jarit niki. Bawah niki, di bawah niki wénten. Nggih, kan wénten lembaran-lembaran niki. Betén niki nggih. Kembang rampe wénten tuh dia. Nah, usan nika raris ngamargiang kembang rampe. Niki kayaknya dari den. Nika ampun. Nika ampun. Niki bawah niki. Nah, yéning kadi ring Karangasem, ring Buda Keling, nganggén kembang ura nika. Nyantuk samsam kuning nika, samsam kuning. Nggih, kembang ura. Kini, oh, nika, nggih. Niki hias mangkin niki. Nggih, niki dagingnya ampun komponen-komponen pokoknya baik di tangan, gitu. Nggih. Nggih. Dados niki hias. Usan punika dagingin sekar. Sekarnya demen. Cara riki nganggén pesucian ida sapunapi? Malih bos nganggén nika. Oke. Malih bos nganggén. Nggih. Akan ngebebas. Cok. 2 kilo, Bas. Dalam konsepsi niki sampun tirta kemulan utawi tirta pemerajan, tirta kawitan duwé sampun kemargiang mangkin. Kauk mangkin. Nah, niki mulai sampun nggih. Niki mulai sampun memanggil kénten, karena né wau kan sampun nyaum nika. Nyaum niki memanggil sang sané kekaryan niki proses ngajum kénten. Nah, yang kasarnya umpama aturan dengan bahasa yang sangat sederhana, misalnya niki i pekak sané ten kari jagi kekaryan pekak, mangkin cucu, pianak, mantu, ngadegang ngajum kajang pekak, sira namanya sebut nika panggil siratang tirta niki. Nggih. Ampun raris mamargi sirah tirta puniki, beliau sudah hadir, wau wénten pangurip sedurung jagi katuran pembersihan utawi sucian nika wénten kuangén niki. Yéning wénten kuangén nika, kuangén nika. Yén wénten napi seprei utawi minyak wangi dados nika. Dados nika. Niki kuangén besar untuk luar niki. Niki kuangénnya 11. Yata ring genah tiosan wénten nganggén 33, 66 tidak salah nika pateh kadi jinah ukur wau. Angka sangkia pokoknya nika 11. Yén nganggén 33 berarti urip pangideran di jumlah. Ten kénten. Yén 11 niki siki ring kepala, raris kekalih ring bahu kanan kiri, nggih, niki. Ngawak kiwa tengen. Yén sampun terbentuk bahu kiwa tengen, pastika wénten bokong kiwa tengen ten sapunika. Nggih. Niki yén usan punika wau terbentuk unsur tangan dan kaki. Kaki tangan. Nggih. Kaki raris kaki. Pastika ampun wénten munggah kelawan tedun. Ampun jumlahnya 11 niki, nggih. Munggah, nggih. Niki tedun, nggih. Kadi nika. Kan sampun niki 11, yéning wénten kadi riki malih nganggén sekar arum dan lain sebagainya, nganggén seprei durus. Nggih. Mangda lebih mabejug malih nika. Nggih. San punika ngamargiang kain. Kain bebali nika wénten. Bebali, nggih. Niki cepuk. Nggih, kata cepuk nika artinya ketemu, setelah majaum menjadikan satu, ketemu né karyanang kelawan né ngaryanang, kénten niki. Sehingga niki sebenarnya kain niki wajib dilestarikan, disebut kain cepuk, kénten. Nggih. Yén anak lingsir maosang kain temu niki. Kunyit di alas niki. Nah, usan punika margiang sinom. Nggih, sinom yéning, niki napi anggén niki napi kanten anggén daging bangsah, nggih, sekar, nggih. Buah nika, nggih. Nggih, buah nika. Buah. Nggih. Wénten nganggén siki naler, wénten nganggén kekalih, wénten nganggén tetiga, wénten nganggén papat. Nika. Nggih, niki lokal jeniusné margiang, yang penting unsur pembentuknya niki ten iwang kénten. Nggih. Niki dados hias malih dengan sekar. Nggih, dados hias malih daging sekar, samsan dan lain sebagainya. Wau raris tirta mamargi malih pisan keruntutin pasucian. Sucian ada. Tirta saking merajan niki tetep niki sampai puput melaspas niki tetep manggén. Kénten. Ki margiang panggil malih yén wénten pesucian alit, margiang pesucian alit utawi sekali dalam proses melaspas dados naler ngamargiang. Rantasan jero, di atas nika nanti. Oh. Yén yang jagi daging rantasan. Nggih. Ki angkat dumun. Mangkin ampun puput niki jagi ngelipet ampun. Nggih. Berarti satu lembar kajang durung kaanggén, kajang rurub kajangnya, gitu. Nggih. Nggih, ambil dumun. Nah, anak istri, anak kena. Ten niki kalau untuk pelipatan lanang istri ten kadi sawa niki. Oh, kena nih. Niki bebas niki. Ten berjenis kelamin. Tapi kalau mau istri niki dumunan durusang, ndak apa-apa niki, kénten nggih. Meneng, meneng, meneng. Pang kelakat niki. Nah, niki kelakat bawahnya niki yang menentukan rapi atau tidaknya, kénten. Ya, niki yang pun madaging kelakat kan kencang niki. Oh. Kénten niki tujuan kelakat. Niki dumun balik yang niki. Niki dumun, niki. Ya, niki dumun. Nggih, niki dumun. Niki ampun melanglang buana niki, rauh ke Singaraja, kajang niki makanya jeg antik niki. Mahal niki. Lipat pun nggih. Nggih, niki jagi di jarum utawi di hekter utawi di peniti. Peniti, ya. Peniti, peniti, Kang, ya. Oh, nika wénten. Tidak, tos. Liu tumpukan betul. Bolong. Pindah nang goreng. Tas yang mantan pindah nang. Jadi ini ambil, ambil, ambil. Bedik kan, bedik kan. Yang yén tiang niki di dalam. Oh, durung. Oh, tias niki. Niki sedikit, nggih, sedikit malih, Bos. Niki. Dados niki di atas, di sini. Wah, niki. Oh, nggih. Niki kan aksesoris untuk mempercantik. Nah, niki rurub kajang dulu. Penuh beli, penuh beli. Niki sastrane genang agak atas bagian tengah, mangda dalam proses ngelipet malih, Bos, niki sastra pas tengah-tengah niki. Nah, niki balik niki. Kebanggiang ekornya, biarkan, jangan dilipat. Kalau benang, ya. Pun, poh. Rajah luruk kenyang. Kalih nggak, Bang? Nggih, kalih niki. Yéning wénten songketnya, nanti songketnya kena niki. Wénten songket dan lain sebagainya. Kéné, Bang. Durung, durung, durung. Jadi kalau boleh kain yang lebih panjang, dados lebih panjang yang jagi dagingin, kadi kekancutan api, dados. Kan? Balik, balik. Kan, wénten. Nah, niki yéning wénten rantasan, di atas niki sampun rantasan. Nggih. Pasang niki. Sabuk. Niki. Terakhir. Oh, nih. Kasang, makta kasang, Bli. Ya. Kan kasang. Bénjang yén titiang sekar manten ten dados, ten kita dados. Dados, dados. Dados, umpang manten ten niki kan, nah, Bli saking Gianyar, seninya tinggi niki. Tapi rantasné daging, Pak. Nggih. Wangen solas sing daging kan. Wangen solas nika kan apa? Nggih. Teng dijané kasa usan niki. Niki daging kasang nika. Yang kadi niki nganggén sebelum yang kuning nika. Nggih. Niki Satyam Siwam Sundaramnya, Bapak. Sundaram Kainan. Medang Sri Datu. Niki raris. Tiang? Niki 11. 11 nika, wangen 11 yang. Wangen. Tiang klepek biu niki mangkin. Nggih, dados, dados, dados. Klepek biu. Nggih. Simbolis. Iya, kan. Anggénan nusuk sekar mangda ten. Mangkin ampun wénten, api wastané? Bancangan, goncér. Biu kan agak kénten ya, gitu. Yén cara getah lebih dia rakyat. Nggih. Nggih. Kalau dumun kan, napi wastané nglebengan saté kan nganggén klopekan biu nah lah. Pemanggangan dan pemanggangan mangkin. Oh, ninggal kadék nah. Nggih. Niki dados dagingé jinah bolong. Nggih, tiga-tiga dados. Lancar. Niki sampun di ujung-ujung. Kirang kasang kan niki. Kirang kasang ya segi empat dengan tigasan niki. Nggih. Niki sampun tinggal ampun mangkin genahang ring genah, dagingin canang genten, rantasan sareng pasucian. Nggih. Niki atasnya madaging pasucian. Niki ya. Nggih, rantasan ada rika. Jadi kalau memang ada rantasannya, kadi niki misalnya teh kénten, wau niki, niki di atasnya kénten. Nah, raris, kajang berikutnya niki, anggaplah rantasan. Nggih. Kober sama ulon niki, kober sareng ulon. Niki kober, niki kober kita yang dipasang dengan tiing gading niki. Kalau niki ulon, niki nggih ring tiang balé Bali. Niki. Kalau niki dados ring ungkur parba, parba nggih, ungkur upang salu. Nanti saat munggah niki munggah dumun ke badé. Dados ulon badé niki. Oh. Nah, niki ulon badé nggih. Kober. Niki kobernya niki. Niki ring kénten ring tiang Balé Dangin dados, atau ring tiang Tumpang Salu dados. Arah tiang Gading sih. Nggih, berarti tiang Gading carangné. Nggih, ya niki yéning jagi tiang. Tetep pakai niki napi mau. Ten, ten, potong niki, potong. Potong niki, ten, niki, ten. Nah. Nggih, tetep sami bakta ke setra. Nah, bakar juga. Nggih. Nah, kalau niki kita ibaratkan sebagai pelengkungan ampun ring genah Tumpang Salu, dah kénten? Kajang ampun munggah riki, yéning Kajang Siwa pasti kan pun di atas niki. Kajang Sari nika yang satu lembar nika. Kebat nika usan nika, wau Kajang Ageng ya. Ten. Nggih, ring dagu niki. Nggih. Yén ten ngangge anu Tumpang Salu kenapa itu? Yéning ten nganggén Tumpang Salu, tetep nganggén rurub niki, cuma pangabénané takénang. Napi danang mantri, napi dumanang mantri tidak wajib nganggén Kajang Ageng. Tapi yén sampun nganggén upakara sawa pertika, kadi umum, pasti ampun niki madaging. Kénan yéning danang mantri ten nganggén wadah, hanya nganggén pepaga menghias manten kan ten wajib wénten niki. Nggih, niki makebat, mangda tuntun mrika kénten. Oh, tidak. Anggap selalu, dikata ben. Tidak, mawinan bata kadi nak ngabén ring krematorium misalnya, ten karyanang Kajang Ageng dalam bentuk besar, dibuatkan dalam bentuk kecil. Yang di atas seperti niki. Nggih. Niki wénten mal yang kecil, i beli naler dumun ngonsepang nika. Nah, niki kan tios, yéning ngabén masal misalnya ring pelengkungan madaging niki tios nika. Rasa kita tios, pih, cek. Nyak bé naga Gianyar niki kan, kénten. Ya naga Karangasem agak kénten. Agak ampahan gitu, gitu. Niki kan naga Gianyar niki. Oh, niki naga Gianyar, naga Ubud niki. Ubud. Nggih. Ini sekali nang aja. Nggih. Tios niki nak pelukis memang niki beli. Nggih, pelukis lah kayak. Kénten. Jadi niki sebenarnya kan karena bentuknya dibuat besar, cocok dengan namanya Kajang Ageng, gitu, Kajang Gedé. Tapi sebenarnya Kajang Ageng yang penting komponen pembentuknya lengkap, dados dikecilkan dados. Misalnya ngarya dengan ukuran berapa gitu. Niki ada beberapa mal yang sudah. Nah, niki kenapa tiang buatkan niki sareng i beli, niki dados anggén ngeblat kénten. Kalau orang teknik kan dumun meja blat nika. Iya. Kenahang duurné kainné tinggal tuutang pun niki. Amun ten wénten sablonnya, jadi tidak ada bahasa sing nyidang ngaé kénten. Kéweh ngaé niki semua sudah oke. Sampun. Iya kan yang hubung dumun. Nggih. Sampun, Kak. Oke, sampun. Nah, niki sama nanti niki juga bisa di soft copy-nya bisa kita print ke sebenarnya. Kadi nika sampun jero 12 nika semuanya. Sampun, yéning sampun niki, kita coba nganggén napi wastané, yén anak mati biasa nika napi manten sebenarnya perlunya. Bisa ini. Di atas nika, di atas Tumpang Salu. Nggih, yéning nganggén peti di atas peti. Tapi kalau nganggén peti, nganggén Tumpang Salu, tetap ring atas Tumpang Salu kena, mangda kelihatan sami. Nah, artinya ini kan pikir. Mangkin ampun wénten sistem print kain nika. Nggih, nika becik nika. Syaratnya polyester gitu. Nggih, nggih, nggih. Niki napi wastané kainnya? Napi beli? Katun Cina. Katun Cina. Kadi niki, oh niki, niki mas sablon niki. Nggih. Niki contoh sablonan niki. Tapi sastrané ten sablon titiang. Niki satin nih. Satin. Kalau satin bisa di-print, Pak. Polyester. Niki plasa niki. Nggih. Niki durung niki klase niki. Nah, kalau ampun duwé niki kan sastranya tinggal kita tulis. Napi men alasan raga ngangorang sing bisa. Yan dot kar naplak, kita siapkan kertas taplak. Kalau mau nyurat sastranya saja, gambar kita buatkan sablon. Amun kar nyablon semuanya wénten. Oh, nika kalau nika kari kar meli kajang né ji 3,5 juta berarti raga ya mula ten nyak uduh ngerahayu kan kénten dadosnya. Nggih, niki pilihan, tetapi rerang pilihan yang paling mendekati dengan apa yang ada di kita kénten. Hubungi Pak Man itu. Nomor HP. Nomor. Atau nanti, niki sampun. Latihan sekali nggih. Niki memang kesannya begitu kita hargakan seolah-olah kita jualan, nénten. Tapi durus niki pilihan. Yéning kadi titiang daweg niki ring Singaraja, ring dija beli siapkan sekian karena ten mungkin tiang satu hari muputang nika. Nah, driki beban kita, beban moral kita. Ané nunas né orin ni nilainé muni. Napitan gitu. Makanya pun kayak ring Kubu 30 katur, katur ukur durus numbas soang-soang. Pang ten karena ukur saja sudah 150. Yén ring siki kalih pasti ke sida. Ya, tapi boleh kalau ukur di 40.000, 50.000 nika né sing macacah. Nggih. Yang sering sekali mengganti. Tiang dados numbas siki, anggén tiang kita oleh-oleh di keluarga. Ya pun yang numbas niki ya ambil siki. Oh, ini. Anggén tiang oleh-oleh keluarga, Bapak. Niki style ukur Klungkung Karangasem niki. Style ukurnya beda. Nggih. Oh, ngarya. Jual juga niki, Jero. Tapi kan seharga dari harga lima nika. Berapa? Berapa nika keni niki? 135. Ya. Oh, 135. Oh, pantes orang jual 150 kan wajar ya. Jadi yang juga wénten ngarya. Oh, nggih. Yang? Nggih, niki pis Panca Datu pateh kadi nika. Cuma niki lebih pendek nggih. Beli sepisan niki bakta pun. Plakatnya nggih. Tapi nanti nika. Oh, gitu. Kodian duwe, kodian duwe. Niki wénten semetoné bénjangan Pak Wijaya nika mengkoordinir latihan ngulat kajang kocap di anu. Tiang koordinir nanti. Oh, nggih. Ah, jero, siaga. Latihan nggih, latihan nggih. Kajang, ngulat kajang. Oh, mal kajang. Nanti tiang kirimkan soft copy-nya ke Kodia, Kodia ngirim ke grup malnya. Nanti tinggal print soang-soang. Mau yang bentuk A3, A4, terus sampun. Kénten nanti untuk niki koordinir beli. Kuda merluang mangku driki kénten, pang ten kénten. Pang ten milon-milon. Jadi gede. Daging sastra yang Sampun, sampun, sampun. Niki dumun, Jero Gedé. Yang nggih. Kajang lino tuh. Mangkin wénten tambahan yéning mati biasa tanpa ngaben kénten. Niki wénten, pastika pun nganggén tiker. Kénten. Sakadi mendem, Jero. Nggih, kadi mendem. Dikit, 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 dikit. Ini di atas. Mendem. Tanam kan di sini. Matanem yata makingsan di geni nganggén niki. Nganggén, nganggén. Niki pangulungan sawa. Nah, niki setelah berisi tiker, niki biasanya dijarit dengan kain pengulungan niki. Jarit niki utawi dagingin kancing jaum kadi wau. Tapi kan sampun wénten wastrané. Nggih, wastra sané manggen manut kadi driki wénten kamen dan lain sebagainya. Pun kénten niki tataan daun pisang kaikik. Nah, niki keistimewaan, sedikit perbedaan sareng semetoné tiosan. Biasanya hanya kamung, pasek muang bendésa kan. Jadi hanya pasek dan bendésa nganggén niki. Nganggén pisang kaikik. Ambil aja biu kaikik. Cara Bali itu daun kaikik, kaikik kan api, daun api. Daun pisang kaikik nika. Niki. Pisang kaikik nika di bagian bawahnya ada tepung putihnya nika. Mangkin wénten yang lebih kecil dipakai taman nika. Nggih, nika juga masuk ke dalam kaikik. Kalau seandainya ten ketemu pisang kaikik karena memang benar-benar keadaan, dados nganggén sawangsaning pisang utawi gedang, kénten. Berarti pisang keras, ya? Yang? Nggih, seandainya ten polih niki, kénten, dados tetap nganggén daun pisang, yata gedang saba, pisang emas dan lain sebagainya. Nggih, titiang nganggén alit-alit niki wénten. Iki gedé iki. Nggih, niki ageng. Nanti suratannya wénten, suratan pisang kaikik. Nah, raris niki kita ibaratkan sebagai layon, énten, kénten. Niki layon, usan puniki mamargi étéh-étéh kadi loka dresta soang-soang. Yata makakosok, penembak dan lain sebagainya. Énten sapunika, usan nika margiang angkeb duéné setelah margiang jinah buku. Jinah buku, galeng dan lain sebagainya. Niki angkeb muka. Muka, muka. Niki tatkala melelet nika. Nggih, jagi ngelelet. Niki muka niki yéning jagi kagamel dados karena jagi nedunang tirta dumun. Setelah puput sami ngamargiang karawista, kalpika, wija, wau raris durung niki terakhir. Untuk dada niki angkeb dada. Genahan, genahan. Genahan ring dada. Nggih. Niki sarira. Raris sarira utawi prana. Nah. Niki wau kematian pertama. Nganggén napi wastane? Kerik kuku ten sampun unian. Nah, niki wau ampun kabaosang padem. Coba balik tapi ini. Ten kadi niki mah. Niki ang ah nggih. Nggih. Niki rasa bayu. Niki ang nggih. Nah, niki surat layon niki setelah melelet pertama. Nggih. Nggih. Kan niki wau padem niki, wau séda niki karena ampun ngamargiang kerik kuku, nganggéang angkeb. Mangda dados layon, jagi melelet, niki makanya madaging KTP kematian utawi disebut surat layon gitu. Wau dados layon niki. Nggih. Nggih. Ibaratkan sampun tergulung. Niki pun macina lanang istri kan kita. Nggih, niki cihna lanang istri, niki surat layon. Biasanya niki dibuat lebih besar, mangda sepisan dados kadi rurub. Nggih, nggih, nggih. Karena sastra rurub sareng sastra surat layon sama niki. Dan Ki rurub sama tetindih. Usan melelet nganggén tali kadi driki, tali ketikung utawi pengrajut dan lain sebagainya, wau niki. Rurub. Usan rurub niki terakhir wau niki tetindih sané kegamel nika. Oh, nering. Nggih, tindih nika kan artinya wirang nika. Nah. Nah, niki. Nika leluhur kan nggih? Niki patutné nak wénten nganggé leluhur dumun mbok kénten tedun putas. Leluhur. Leluhur nggih. Niki memang niki dah niki leluhur niki. Niki dah. Niki leluhur. Nggih. Posisinya Kénten, caranya kénten dumun niki. Saat nyiramang wau niki kan kantun terpegang niki. Nggih. Setelah nika tedun pun niki. Nggih. Makanya setelah neteh niki wau disebut tatindih kénten. Tindih di atas. Nggih, harap tedun. Ada juga sebagian daerah yang unggahanga menék dados nika. Dados. Dados, dados. Tapi lebih cantiknya, tapi kalau sastranya tedun niki. Menindih dia. Nggih, nindih. Sampun? Nah, niki wau yéning upacara pangabénan kadi ring Karangasem madaging sekar sinom malih pisan. Daging sinom. Nggih, rurub sinom kadi niki. Tan puniki. Nah, niki ten nganutin soroh kecuali pisang kaikik wau. Seharusnya semua soroh yén padem biasa yata makingsan geni niki tetep nganggén. Kajang manten. Ngabén pasti ke nganggén. Nggih. Kénten khusus nanang nika nyembah kepala nika, rambut nika kosong. Oh, nggih. Kalau penyumbahan seyogianya dilakukan dua nika. Bagi mereka yang sebelum melelet, sebelum dinyatakan sedurung makerik kuku, ngaturang penyembahan pemangku dados nyembah. Karena diibaratkan orang masih hidup, kénten. Nah, setelah nika wau jagi ngamargiang peleletan, maka sentana yang memiliki rambut panjang menggosok nika di bagian kaki. Nika bakti tresna wastane. Kénten. Pateh kadi ngranjing ring genah petulangan, naler rambut mangkin. Yén ngurugin, naler rambut mangkin kénten. Sampun? Jero mangku saat kari hidup juga dados nyembah. Nggih. Kari hidup, durung. Artinya durung maupakara kadi nggih, durung. Coba, ya, Bu. Si Beten api sastra coba. Kata nyenang, olah-olah. Iya. Si Beten, si Beten api sastra. Niki sampun. Niki. Pengulungan niki. Oh, pengulungan. Dados, antuk dados gambar ring pengulungan ageng. Ingin di tiang beli. Kan ageng pengulung nika. Dados. Nggih. Yén ten, yén ten ndak nempel lah ni cenik ya tempel kan nika dados. Ada kénten, ada pisang kaikik yang lebih kecil ke, Bi? Niki yang subur niki. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih.